Hello, welcome back to my YouTube channel. Ne si arjulong, ne arjulong le ne ta channel te ne ta ne safety nangkok mati ya, amat helmet chekup donglo. Lasi pini abang ke hemtap kedam-i. Lasi hemtap dambomlo, nanglang bom oi. Lele cholang la tovar kaheno along si dolang yo. Lasi dambomlo. Hala dak koson ne open ne open pine. Lulong ne lulong le ne. Nanglang bom oi chinipo. Dam rapet ni airpo. Elvinson do. Lahini yo. Labang ke helmet ave, labang ke pro mati. Labang ke non si legend ave lang mati. Helmet abang nangkok. Lasi lamso pile. Pile nang dei ha. Netum hane ticket ta piang ne. Aki joy. Lasi. Hoi. Pi-ing tung te kan ke. Dambomlo non ne. Ahemtap ingtui ne ingtui te ne, ne mena chichi ne lang. Hachu ajo se vang mar hadi. Oi, vloggers, photo na ha. Thalang doi. Pathai nang. Arleng dopik te hola, arleng do hore ne ta vlog se bonai ra rahi lasi. Mane nangpaklang chot chot po yo. Yo dei. Finally adim nangle chilo, adim nang harlong angsi yo hemtap bu kamli. Ahemtap a thengle. Pani samta ba alo mat pan. Ning arong ra dalo. Kevang atum si onglo dak ya. Yo. Vang atum si onglo basta. Nanglitum me hemtap along vang atum si onglo basta ne chinilo, nephan nangchinghon apotsi a video banai lang-lo lake ne ta chinilo. Neliphan nangchinghon hi puson te hemtap vang atum ta vang long-etlo ke mane nanglang-detlo sitame nangtum nephan nangchinghon ojai ne si nanglang-unlo. Lasi adim me kelang me le lang nu ne mena chini sala yo. Airpo Elvin. Elvin. Kardom dengtha o Karbi. Yo, yo, yo. Chiri rong tipo aphi pen nangpaklang badai. Chiri rong. Puna, puna dami. Eh, hapu ma. Wow. Oke. Sibu dore mi melo yo. Adung na damra rahi ni ke. Pui yo, tui pui yo. Tan, tan, tan. Pachali dun, pachali dun. Damrang ni hure. Tui yo, karapin. Thai tap tap ni muke. Yo, oke. Pirthe ne. Chana heda yo. Aki joy dang pini ke. Free. Oh. Nanglitum hang chinghon osi nangpaklang hai chol hu risk pik ho. Kathai ta puan an yo yo. Tui pik palang de ho. Yo, komarli. Hor kangri pen vang nangpo kamali dei, dak ho, hor kangri pen vang nang ne. Vang ne ko di hor kangri pen eh. Tum ke hor ta junje, lasi rat mana thanlo. Lapen adim mai ter ter ti ko dai hu. Adim nangpaklang ni si ladak lan chol ho lasi non bang eh. Thang dai lang thai ta velo, lang thai ta lo, lang mesen lo ka. Si non lo me, mane yo lahai ta dong chiri pik ni yo, mane aki thuang si lo non bang eh. Ako mane bonai thu phrui nangpo. Lasi lan chol lo. Narchan lang ma. Cha, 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 jo arni ke so pe. Hot pik. Hot. HOT. Labang ingchin por bang mi ho. Yo, komarli ni ha char char chini mina chini ne salo. Lasi choro lo kecheng men kejut ana nangkelangdun apot. Kadokave aphanta langno dak sitame, nanglangdun apot langno dak ke langno dak tahai ji. Sitame nangtum nangchinghon ojoi ni si langno dak sita nanglangdun bor-i bomlo. Lasi lan cholo lasi. Kardom kadokave aphanta. Oh, lapen isi kapachini, non kejut apor lo, mane laso channel along nanglitum isi mesen alun arjulongji, nelitum amatsi lun ne, lun damlo, lasi chongheng ik chatha. Alom laso chiklo kalite, mo chiklo first week kalite, laso chiklo last week abang ke neli channel along release po, lasi mo release ta arjulongpo sitame chonghong ik chatha, longpo, laso lun ta. Lasi lalo dei, kardom. Kardom kove. Amonit aphan ta ho. Pu-an chalo bo. Luthu him bo gomarli. Bye.